Zomite law tampi kinei ahih cianga limtakin na ngaih uh kul in ci. Na theih loh kal uh a na pusuah khak mel uh zong kithei lo inah law pamah na om khak uh le maw. I hun zong tam nawn lo ahih cianginah tam hong gen, hong nawh gen samsam ning inah, tukuma, a masa inah tukuma i makai thak ei pau mahmah in ci leng i hausapu pen Pa Khuppi hi inah a thei lo kha khong i om khak zenzen le maw. I hausapu pen Pa Khuppi hi inah, Nu Don pen sumkem hi inah, kei pen lai-at. Tua teng pen cing hi cihna hi lo inah khat le khat pen a kikhel diamdiam dan hi inah, ei pen mi tam lo hi inah, ei Rockford a Zomite pen kithutuak mahmah in tua mahmah zong nuam hi. Tua cianginah ko kicinna nei lo ko teng pen no teng i nong panpihna mah tawh na a kisem khawm hi inah, hih teng i nong vaihawm nanteh kici lo inah eite mimal kim pen makai, tua teng pen tawmkhat a min nei bek hi inah i veka makai hi inah, i mibupa zong, khuadangate i makai zah zong a pha zo nai lo i cianginah, kei makai hi keng ci lo inah, makaite i kicin lahna teng kihuh kawikawi inah sep ding bawl ding ahi zonginah gel ding khempeuhte zong i vekin pangkhawm ni ci inah a masa in tua hong gen nuam ing. Tua cianginah tukuma kipaninah Zomi, ei Rockford Zomi Innkuan pen, makaite pen term khat pen kum nih inah kikhel hi. Nungkum lama pen kum sima kiteel pha hi inah, ahi zonginah tukuma kipaninah kum nih term dinginah kigel hi. Tua cianginah khangno lam hong makaih ding pen Mun inah kiseh hi. Tua cianginah i tukuma a kibawl thak khat pen bang hiam cileh, Zomi na, Rockford a om Zomi na hih nak leh hih Zomi kipawlna pen innkuan khatin 100 ta pel lo piak ding. Tua pen aana hi e. Tua pen membership kici inah kipawlna ah hih kei zong Zomi mah hing cihna hi inah, a pia nai lo i om le pen kiphawksak pah zong hi ni inah, tua pen kum sima kipia ding hi inah, tua inah phattuamna tampi ci ding hi a, tua i Zomi Nam Ni bawlna zong tua 100 i piakte a tuama kidong nawn lo ahih cianginah tua sung pan ma kizang hi inah, tua 100 a pia membership fee a piate a dinginah, benefit ci ding hiam aw, nopna dahna ci ding hiam, genvai ahi zonginah tua tanga pen membership fee piate bekinah tua a phattuamna a tuamtuamte pen huam kha ding. Tua lote pen kihuam kha lo ding. Sihna ci pah lian ni inah, genvai khat bang khat, sihna khat ei Rockford sungah a om khak zenzen le pen, ei kipawlna sum paninah 2500 kipia dinga, tua lo a tuamtuam a nengneng pen kipia nawn lo ding hi. Tua pen hih 100 a piate a dinginah tuate kihuam kha, a pia lote pen tua pen kihuam kha lo ding. Tua khit cianginah tua 100 pen kum sima hong kidong ta den ding hi inah, nungkum lama na piakte pen a kisim hi lo inah, tukum ahileh kum sima kipia dingin Zomi Nam Ni ma a piak kim teitei ding. A pia nai lote tuni pia leucin, lap lai hi uh teh. Tua khit cianginah i mun dangah i khuapih, ei sungah om teng i nu i pa ahi zong, i sanggam ahi zonginah laigui zomte mun dangah a si khat a om leh tua pen ei makaite ahi zongin ahi theithei tenginah tuate inah sihdelhna va kinei dinga, tua tengah pen niangtui neng maw bang lo maw pen a paite inah hih i fund sum paninah tawi dinginah tua tengah a delhna va kineihpih ding. Tua khit cianginah amau hun lem ni cianginah ankuang lui khopna tua fund sung pan menah, 100 kici phot hinah a hun zui inah a cin le a cin loh hin cin makaite ahi thei leh makai tengin an nekpihna khat neihpih thei ding hi. Tua pen ei huam khak hinah tua tutpihna tuamtuamte bel ei mimal pana hi dinginah, hih i fund sum pana galna a tuama om nawn lo ding. Tua a luang hi tenga om lote maw. Tua pen tukuma ei Rockfort sungah te i thukhun thak tua teng hi phot inah, tua khit cianginah i tua genvai tawh kisai hih ZIUSA ah pen tua tengah na piakte pen tua Rockfort a tawh kisai lo inah tua pen a pia zoten a pia ding. Tua khit ciangah tua makai pen tukum a kipaninah Pa Mung inah, Sia Mung inah hong makaih ding hinah, a pia nai loten Sia Mung tungah tukum a kipaninah piak theih ta hi maw. Nungah pen Pa Khup inah tua tavuan hong la inah tukum a kipaninah Sia Mung in tua tavuan hong la ding hi. Tua khit cianginah khangno lam paninah a vaihawm hong gen man kei khak le tun ken hong gen suk ziau ning inah, tua i sial sawm hun ding pen a nopci penpen a kibawl ding tua ni pen i vekah i group sung panah zong ki-en zel ding inah bang hun pen lem ding hiam? Tua ni cianginah i T-shirt teng pen i vekah silh ding, khualum zaw deuh laitak hih ding inah, park khat a deihtakah kimawl ziazia ding, bawlung suih kidem ding, volleyball kimawl ding, kimawl theih namkim kimawl ding, tua pen i maban om lai hi. Tua tengah pen i vekah hun lem pen ding a ni gelkhawm ding maw. Sai neite zong tua ni sai khak ding, nasemte zong tua ni ah off a ngah lote zong off sawm dingin i vekah kipolhkhopna ngiat nei ding, a neu a lianah kimawlkhawm zihziah dinginah i gelna dan mawk hileh, tua ni cianginah pen nek theih a tuam a order lo dinginah i vekah huan theih nek theih tuamtuam huan ciat dingin pua dinginah tua tengah pen nekhawm zihziah ding, kimawlkhawm zihziah ding, tua pen i maban a nop thei ding penpen. Tua teng a kigel phot hinah, mabante ah pen tua Khuado pawi cihte ah bel sum hong kidong to ding, tua sial sawm ah zong pen bel a kisap le sum pen hong kidong veve dinginah, ahi zonginah hih Zomi Nam Ni ah pen kidong lo ding, tua pen kum sima 100 i piakte lakah tua pen hong pah ding hi cih. Tua teng hi phot ei ka theihna cianginah tukum a ka gen ah ka mangngilh khawng a om leh dente Pa Khup inah hong behlap in cin. I law tua teng hi phot ei, Topan thupha hong pia ta en aw.